pamati, pamati. Dahil ta katrigalo iti Diyos, karatayo. Ano ti may iba ka na na iti pamati da bukod da niya. na niya. Ano may na kayo? When you study the scripture, nalawag nga ibaga kara na karatayo, nga iti pamati nga na nga yung nadaan karatayo. Na ito tayo, kung na-exercise tayo, katrigalo iti Diyos, kantrabaho iti Diyos, iti biyag tayo awan iti tayo tap may iti pamati. Kaya kung ilalawag di jay, kapusta kinakwaiso na for kuna tayo, kunak nga for 20, 20, years. Oh, 18 or 20 years. Iti pamati, panakaawat ko kat bukod ko na pamati. And sometimes to the point nga ada di pa nagkita nga Gapus kanyak naik ikanak ti pamati nga nita. Gapus ti bukod ko nga laing na watak iti bukod ko nga effort naik ikanak ti pamati ada ti pamati. So ilas las tub ko. Adanya panang kitak ti bagik ngay nga bukod ko di pamati nga nito nga deserving ko nito tada ti ko. But later on, I came to realize iti panagadal iti sa Takto gaya makamarik yan. Ngayon ti pamating adaan kanya kat ng na nagtao nagtaon ni Iti libro iti Roma chapter 10 verse 17 dahi iti may isang versikulo nga misunderstood iti manungat manung denomination kan manungat at tao. Noong patay ka iti may isang verse nga dahi ito nga ay consider iti daduma ma, matinag ka nga ipanangkitam tibagin Nadal ka ti pamati. Kapus ti bukod mong hefon. Kat tayong adalan. Tire tayong rapi. Kat kuman nga adalan tayo. Iti nalawlawa nga istado iti pamati tayo. No bukod mo ka o nagara, nagapu na tayo di Diyos. Kung iti, iti 1017 So then faith Faith cometh by hearing and hearing by the words of Iti pamati kat umay, baban di panagdengag, kan iti panagdengag, iti sa'o, iti ako. By that verse alone, nureta iti pagbatbatayam lang, nga isu iti amok iti, isu iti kadwan mo't amok iti tatao tata, nga Christians, nagbatbatay ka lang nita nga muli sigulo, rumrumar nga baban ti panagdengag mo, na ikang iti pamati. Aday ba kanyang? To properly interpret iti Roma chapter 10 verse 17, you need to consider the iti dadu mga verses. No anya iti bagbagana. Iti libro iti, iti libro iti, iti Acts chapter 16 verse 14 to 15. Diti kung anakita ka nalulawagan na ka, jay kayang nga naitut kanyak, iti chimpu nagdangagak. Ket, haan ko nga bukod. And at the very beginning, ha anak nga tinalak di jay nga ni Kristo so kat isu timang isawakan. No, ako ni tinagtrabaho nga umununa ya. ti niya. Jerason gayam no, apa yung anada na kipamati kat gapusta dati imununahan nga nagtrabaho tibiyak ko. Isu na ni Apo Diyos. Kitanyo Acts chapter 16, verse 14. And a certain woman named Lydia, a seller of purple, and of the city of Thyatira, who worshiped God, heard us, whose heart the Lord opened, that she attended unto the things which were spoken by Paul. And when she was baptized, and her household she besought, saying, If you have judged me to be faithful to the Lord, come into my house. And abiding there, and she constrained us. Kita nyeri tuji 14. Well, uh, ada tadi verse by verse. ya. serious tayo. For a long time, nanti ngenapan panigay. And for a, for this night. Uh, ada alun tayo di tibur syikul 14. Kuna aja, <coughs> ada itu May isang nga babay, nga naga tili nga tilija. Maisang nga business woman, git... <coughs> so, so, no so nga manggil aku-laku dagi titela. Jadi, sudah dititaya-tayara. So, kayak nang sawan, dagi nga dagi tuikat high quality nga product dagiti eh. ti mangususar dagiti kat dagiti nang angat ti sasaad nga tatao dagiti politicians dagiti nabak nga tatao kun dagiti religious leaders tata kuna na that she attended and they, before the Konana who worship god heard us so it implies God has been working iti biag na ito yung babae na nilidya. he was already worshiping the Lord. So adan iti initial nga panagtrabaho iti biag na iti Dios nga makita tayo that the Lord is preparing him. Iti panagdengeg iti panangdano ni Apostol Pablo di Shuda Dayjay. Kuna na dito, yes, he was worshiping the Lord na makita nito later on ng mahan pegem nga na Whose heart the Lord opened that she attended unto the things which were spoken by Paul. He was already there worshiping a religious woman, yet her heart, kat hank penganaloktan iti bang hili iti apon. Mbabalin kan possibility na dey, kikadwan iti tatawata. Nagarura giti mangibagaga ng religious da. But just like ni Lydia. Handa nga maawatan kan handa kay tagpasakop ti ebanghelyo ni Apo, handa nga misangakan. Kun ati sa Apo that she attended unto the things which were spoken of, whose heart the Lord opened. The Lord opened the heart. Uray pa ino nagmayat ti ti minsay nga naidanong kanya na? Uray pa ino nag uh, very convincing iti iti theological position nga impresenta na Apostol Pablo. Ngam lawan ti nang lokat iti puso panunod na. Awan iti pamati nga bunga na diay. No mapan kayo iti Roma chapter 10:17. Explain na kada tayo nga ti pamati nga daytoy eh. ket bunga ti pananglukat iti Dios. Iti puso kan panunod tayo. And the fruit ti bunga na diay pamati. Dahil ito iti suno no apay nga nagdungag iso na, isuna, nagsabita iso na iti Apostol Pablo. Dahil ito Diyos din ng lukat iti puso ni Lydia iti And without the Lord nga nang open iti heart na, awan iti pamati nga po nga na. So mapang kayo iti mapang kayo Roma chapter 10, 17. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Zaito iti no ape nga kasaba tayo. En halang ag kasaba tayo, ag tayo, trusting iti santo espiritu, na iso ti manglukat iti puso kon panunot iti tao, kapusta haan amin nga tao kataglan. Sam, tida duma, ag tida duma, nga hanga na na daw nga diay, nga hanga iso ti chimpuda. They will not listen. They will oppose. But yet, oray no kas we need to preach because daytoy ti wagas nga trabaho ti Santo Espiritu masapul adat ti agbalingan niwat na nga mangidano ti Ebanghelyo tapno ti trabaho ti Santo Espiritu isumot ti ti puso kong panunot na tapno admitaran na ni Christ Jesus nga manubot ka may salakan na ay that is the process iti Diyos iti pamati iti may isang tao that is the fruit iti panaglukat iti Diyos. Tayo, without iti Diyos, awan iti faith. So nga rumrumwar nga, indeed, our faith is a gift iti Diyos. There is not a human effort. There is a gift iti Diyos. Santo Espiritu, nga linuktan nati puso tayo tapong maawatan tayo, agpasakop tayo iti bisay. Kita nyo na ito yan. Galatians chapter 2 verse 20, a very familiar verse Lifetime verse could I take Galatians 2:20, "I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself." I am crucified with Christ. Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God. Sinotinega po na faith, i, the nga dito i nga na itud kaniya. There is offered. May tinda ba ban keni Christ Jesus. Nga bunga ti panagtrabaho ti Santo Isus. Mula duma Pokoknya ada Bukut mu, bukut mu di When you try to study the scripture maparot iti amin nga ilas las dung tayo Gapusta Iparward iso ti Diyos Nga iti panakaisalakan iti tao Kati si iti 100% Work iti Diyos Iti puso ti tao Because No iti bukod lang ti tao Hi haan na nga maawatan han na nga mabalan Han na kayat nga agsamitar, han na pulos kayat agpaituray. Iti saw Diyos. Iti tao. Mabaalan na lang agpaisakop, maawatan ka nagpaituray. No, jay nga tsimpo ka ti sa gana ti Diyos, nga linuktan na ti puso kong panunod na. Isangon nga nagkararag tayo, gibanjilis tayo, Apo Diyos, ti puso kong panunod na apay, ta itibukod na awan ti kabalana. And yet, kung natinagdumang ang mga kasaba, bukod mo, bukod mo rito. This is tune mo No, no, no. It is the Lord's work. At no, maawatam, agpasakot, kung nagpapituloy ka di The Lord opened. Lead heart. The Lord opened iti puso. Isu, nga nagpamati ka. Blessed evening ka na kayo gabsyat. And I pray that the Lord will open Lokatan iti dios ti puso kan panonot mo nga agbasakuka agpaytorekamat iti ibang hill iti dios. Be blessed,